Apprenons le kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Nɛmɛ tɔlɩ aleyɛ ɖeɖe. Wɩlɩyʋ nɔɔyʋ nɛ e-sukulu biye palɩ kadaɣ taa aleye labʋ lɛ, eheyi-sɩ se ɩbɩlɩ caŋa. Ɛsɩndaa tʋ luŋuu, kɔɔnɔɔ tʋ ma lɛ, eluŋ. Kɩlɛlɩyʋ ma lɛ, ɛlɛ luŋ. Mbʋ mbʋ pʋkɔɔ pɩtɛ. Pʋkɔm pɩtalɩnɩ nɛmɛ se ɛma lɛ, ɛlɩɩ ɛtɔlɩ e-limaɣ yɔɔ. Efiɣni nɛ ɛ-ɛza pɩsɩ kpɛlɩ. Pocondi pasɔnɩ sukulu ɖaŋ taa. Pohutuu-i lɩm nɛ pohosuu ɛ-mɔŋ tɛɛ. Pɩkɛdaa lɛ, ɛkʋyɩ cʋlɛɛ. Wɩlɩyʋ kpaɣ-ɩ ewoni-i ɖɔkɔtɔ. Palɩnɩ ɖɔkɔtɔ pɔkɔɔ lɛ, e-ɖoo ɖɔŋ tɩzʋʋ nemaɣ tɛɛ. Wɩlɩyʋ sɛɛ-ɩ nɛ eheyi-i mbʋ pɩlabɩ yɔ. Nɛmɛ ɖoo se ŋlaba lɛ, ña nɛ ɛjaɖɛ ñɔɔzʋʋ. Nɛmɛ sʋʋ ɛhɛnɩ. Pɩtasaa lɛ, e-ɖoo sʋʋ ɛpɔzʋʋ-ɩ se: Nɛmɛ, pʋwɛ-ŋ ɛzɩma? Nɛmɛ se aayɩ, ma-ñʋʋ holuu na pasɩ pasɩ. Ñaɣ pana ŋkʋyɩ ŋtɔɔ mʋtʋ. Aayɩ, wolo ŋpu-m tɛɛlɩm tɛʋ. Tɛʋ fema lɛ, wɩlɩyʋ kɔɔ se ɛna nɛmɛ tɛ alaafɩya. Ɛtalaa lɛ, nɛmɛ ñɔɔzɩ ɛ-tɩ se ɛpɩsɩɣ ɖɔkɔtɔ. Wɩlɩyʋ kpaɣ-ɩ ewoni-i ɖɔkɔtɔ nɛ ɛpɩsɩ sukulu taa. Kɩyakʋ sɩŋaa lɛ, pɩcɛbɩ nɛmɛ yɔɔ nɛ ɛpɩsɩ e-sukuli. Mayʋ, ɖo-ɖoo Baluki ɛgbarɛ welaa. Auteur: Madame Baluki Egbarɛ Wela. Lecteur: Achato Hodabalo. À présent, nous allons reprendre le texte et mieux comprendre le texte. Nous allons expliquer le texte pour mieux comprendre. Nɛmɛ tɔlɩ aleyɛ Nɛmɛ a chuté lors du jeu ou de l'amusement. Wɩlɩyʋ nɔɔyʋ nɛ e-sukulu biye palɩ kadaɣ taa aleyɛ labʋ lɛ. Lorsque un enseignant et ses élèves étaient sortis dans la cour pour le jeu ou pour l'amusement, oui, le jeu, kadaɣ taa, la cour, kadaɣ taa, la cour. Eheyi se, il les a dit que ɩbɩlɩ caŋa, alignez-vous. Ɛsɩndaa tʋ luŋuu, celui de devant n'a qu'à s'accroupir. Kɔɔnɔɔ tʋ ma lɛ, lorsque le premier kɔɔnɔɔ tʋ, le premier, kɔɔnɔɔ tʋ, le premier. Lorsqu'on dit que telle personne est premier, on dira telle personne est kɔɔnɔɔ tʋ. Nge kɔɔnɔɔ tʋ, tu es premier. Voilà, kɔɔnɔɔ tʋ, le premier. Kɔɔnɔɔ tʋ ma lɛ, eluŋ. Lorsque le premier saute, il vient s'accroupir. Kelɛlu ma lɛ? Kelɛlu, le second ou le deuxième. Kelɛlu, le deuxième. Kelɛlu ma lɛ? Ɛlɛ luŋ. Le deuxième, lorsque le deuxième saute, lui aussi, il s'accroupit. Mbʋ mbʋ pʋkɔɔ pɩtɛ. Ainsi de suite jusqu'à finir. Mbʋ mbʋ, ainsi de suite. Pʋkɔɔ pɩtɛ jusqu'à finir. Pʋkɔm pɩtalɩnɩ nɛmɛ se ɛma lɛ. Lorsque le tour de Nɛmɛ est arrivé pour qu'elle saute, elle ɛtɔlɩ e-limaɣ yɔɔ. E-limaɣ, e-limaɣ sur la nuque. Elle ɛtɔlɩ. Elle est tombée. Elle ɛtɔlɩ e-limaɣ yɔɔ. Elle est tombée sur sa nuque. Efiɣni nɛ ɛ-ɛza pɩsɩ kpɛlɩ. Elle est évanouie et ses yeux sont tournés. Elle est évanouie. Vous voyez, quand quelqu'un est évanoui, il ne peut pas observer. Quand vous lui regardez, les yeux soit sont juste écarquillés, mais les globes des yeux même ne sont pas sur place. Donc c'est ça, on a utilisé l'expression les yeux sont tournés. Voilà. Ɛyɩsa bɩsɩ kpɛlɩ. Pojondi pasɔnɛ sukulu danda. On l'a pris, amené dans la salle ou dans la classe. Puhutilem ne puhuzu monde. On l'a versé l'eau en soufflant sous ses narines. Monde sous les narines. Monde sous les narines. Pegedale ekui. Un instant après ou après quelques instants, il s'est levé ou elle s'est levée d'une manière timide, ou vous-même vous savez quand quelqu'un est tombé évanoui, lorsqu'il revient à lui, il n'est pas éveillé. Voilà, donc c'est ça, le Kabyè a utilisé l'expression tchoulé. Wole kpae onu trokote. Wole kpae onu trokoto. Trokoto, c'est l'hôpital. L'enseignant l'a pris, amené à l'hôpital. Parlez trokoto pokole. Lorsqu'ils sont revenus de l'hôpital, sa maman était en train de préparer dans la cuisine. La cuisine. Dans la cuisine. L'enseignant l'a salué et l'expliqué ce qui s'est passé. La maman de Némé dit. Némé la maman de Némé. C'est bon? Némé la maman de Némé. Némé Drose, la bale. Nyana ejari nyonzo. La maman de Némé dit. La bale. Merci. Nyana ejari nyonzo. Merci pour avoir sauvé le monde ou avoir arrangé le monde ou avoir aidé la nature. Le sens de la phrase. Voilà. Nyana ejare nyonzo. Neme so ehene. Neme est rentré se coucher. Bedazale. Rozo ebozo ici. Lorsque ça fait un peu, sa maman est rentrée pour la poser la question. Neme, Pouengezma. Neme, comment tu te sens maintenant? Neme c'est aïe. Manu holuna passé passé. Manu c'est ma tête. Nous tête. Manu c'est ma tête. Manu holuna passé passé. C'est les maux de tête, je sens un peu, un peu. Passé, passé, un peu, un peu. Nyabana, ngoy nto moto. Fais l'effort pour te lever manger la pâte. Aïe, wolo mboum telem teo. Non, va me faire la bouillie. Teo fait mal, wolo yoko, c'est ena nemede à la fia. Le lendemain, l'enseignant est venu pour voir la santé de Némé. Et dans l'allée, Némé nyonse edese, ebese, trokoto. À son arrivée, Némé s'est apprêté pour retourner à l'hôpital. Trokoto. L'enseignant l'a pris, amené à l'hôpital. Né ebese sukuleda et il est retourné à l'école. Kiyakozangale, une semaine après, Pidjabe Némé yone. Ebese esukuli. Némé est guérie et elle a repris ses classes. Mayon, Toro, Paluki Egbare, Wela. Auteur, Madame Paluki Egbare, Wela. Treni Tom Tobo, comprenons le texte ou comprenons l'histoire ou comprenons quelques expressions, si on peut le dire comme ça. Treni Tom Tobo. Ebe la neme. Tole. Ebe la neme. Tole. Pourquoi? Ou bien qu'est-ce qui a fait Némé est tombé? Ebe la neme tole. Oui. Tu donnes déjà la réponse. Ebe là-bas, Némé tole. Lorsque nous nous référons au texte, on nous a dit Pʋgɔm Nɛmɛ se ɛma lɛ, ɛlɩ ɛtɔlɩ. C'est bon? Pʋgɔm Nɛmɛ se ɛma lɛ, ɛlɩ ɛtɔlɩ. Maintenant, on nous pose la question, ɛbɛ labɩ Nɛmɛ tɔlɩ? Nɛmɛ ma ɛtɔlɩ. Vous voyez un peu la réponse? Nɛmɛ ma lɛ, ɛtɔlɩ. C'est quand Nɛmɛ sautait qu'elle est tombée. Qu'est-ce qui s'est passé? Nɛmɛ est tombée. C'est lorsque elle voulait sauter qu'elle est tombée. C'est bon? Voilà. Deuxième question. Edola ale pala biwe. Edola ale pala biwe. Oui, tu donnes déjà la réponse. Edola ale pala biwe. Lorsqu'elle est tombée, qu'est-ce qu'on a eu à faire? On a expliqué ça dans le texte. Oui. Dans le texte, on nous dit Pojondi basone sukulu danda. C'est bon? La toute première action, ça. Poutilem. Deuxième action, ne bohosu et monde. Vous voyez? Pojondi basone sukulu danda. On l'a pris, amené dans la classe. Poutilem. On l'a versé de l'eau. Ne bohosu et monde en soufflant sous ses narines. La troisième question, j'espère que la deuxième, c'est clair. Voilà, nous avons vu les actions qu'on a menées lorsque Nɛmɛ est tombée. La troisième question. Awoni Rokoto. Awoni Rokoto. Qui l'a amené à l'hôpital? Vous avez déjà la réponse. Awoni Rokoto. C'est bon? Nous voyons dans le texte, on nous dit, après les actions qu'on a menées juste après sa chute, on dit, Wole kpaye Ewoni Trokoto. C'est bon maintenant, non? L'enseignant l'a pris pour amener à l'hôpital. Reprenons à présent la lecture du texte d'une manière brève. Nɛmɛ tɔli aleyedere. Wole nɔɔ ne esukulu bia. Pali kada da aleye labo lɛ. Ihe iwe se. Ebele changa. Ezenda do lungu. Kɔnɔ do maale elung. Kelelu maale elelung mbombo pukɔbete. Pugɔmbeta ne nɛmɛ se emaale ele etɔli elimoyo ifuni ne ezabe sikpeli. Pojondi basone sukulu danda puhutilem ne buhuzu emonde puketale egui chule wole kpae ewoni rokoto. Palin rokoto pokole uru tong teze unemada wole hei wole se ehi mbum belabyo nemedrosi nlabale nyan ejari nyonzo nemeso eheni pedasale erozo ebozi isi neme puengezima nemese ai manyuhulu na basi basi nyabana ngwe ndomoto ai wolu mbum telim teo teo fimale wole kosi ena nemede alafia edalale neme nyonze edese ebesi tokoto wole kpae ewoni tokoto ne ebesi sukulida kiyakusingale pijabi neme yone ebesi esukuli mayo toro baluki egbare wela. Merci beaucoup et à la